¿Sabías que los elefantes pueden llamarse por su nombre? Un rasgo increíblemente raro en la naturaleza. Se comunican como nosotros, con nombres específicos. La bióloga Joyce Poole ha estudiado esto desde 1975. Investigación reciente confirma. Usan nombres únicos. Llaman a sus amigos con sonidos específicos. Responden solo a su propio nombre. ¿Te imaginas lo que esto significa? Abre nuevas posibilidades para su estudio. Increíble, ¿verdad? Suscríbete para más curiosidades.